Ināianei e te iwi kei te whakawhiti ā-waea atu tātou ki a Areti Metuamate, mātanga tōrangapū. Areti, tēnā koe. Tēnā koe Scotty. E hoa, e rima rā e toe ana, ka pāhikahika te huarahi hei takahi mā Julia Gillard me Tony Abbott i roto i ēnei rā e rima e tū nei? Āe, āe. Engari, he āhua maroke tēnei kōwhiringa pōti, kāore he kaupapa tino nui ki mua, kei mua i a rātou. Atu i te tautohetohe rorirori e pā ana ki ngā asylum seekers, Kāore he take tino nunui ki mua i te, i ngā tangata o Ahitereiria. Ko te mea tino pouri ki au, i roto i ngā tautohetohe katoa, kāore he paku kōrero e pā ana ki te iwi taketake o konei. I, i, i mōhio mai koe, kāore he mema pāremata i tō rātou whare pāremata nō te iwi taketake. Ahakoa he tata ki te 200 mema pāremata, kāore he mema nō te iwi taketake. He tino kaupapa tēnei, tēnā ki konei. Mm, he tohu hoki tērā o, o te whenua e noho mai nā koe, e hoa. Nā, e ai ki ngā rangahau, e hoa, kātahi te pakanga kīnakinaki ko tēnei, he piki, he heke, he tauutuutu, nē rā? Ehara i te Āe. mea kua tino puta te ihu o tētahi o rāua. Āe, he tino tata tēnei rēhi, he tino tata i tēnei wā. He nui ngā aronga o tēnei kōwhiringa pōti, engari i te mutunga o te rā, ko te tino take, ko wai Kei a wai te tino rangatiratanga, ko wai te kaihautū tika mō Ahitereiria? Ko Julia Gillard o Reipa, Tony Abbott o te Coalition rānei, koira te tino pātai i tēnei wā. Mm. Engari koira te pātai ka whiua atu rā ki a koe i tēnei wā e Areti, ki ō whakaaro ko wai katoa? Āe, he pātai uaua tēnā. I tēnei wā kei mua te Pāti Reipa i te Pāti Coalition. Ko te Coalition he āhua ōrite ki te Pāti Nahinara o Aotearoa. Nō reira, ki ōku nei whakaaro ka taea Julia Gillard te puta toa mai i tēnei wā. Ka, ka taea ia te noho tonu i tōna tūranga hou te wahine tuatahi e piki ana ki te taumata teitei te Pirimia o Ao, o Ahitereiria. Āe. Tēnā rawa atu koe, Areti, e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe. Tēnā koe. Kia ora rā. Kia ora.